Saulanga pati vi ale tua ni tai au. Ta pena lo loto mo tatou wa onga sa. Mātou vi ia lava la uafio o e lava o le tua e pa ia, o le tua e mamalu, o le tua matautia, o le tua ofo ofongia. E ala leo le mātou pese le nei tai au tama, wa e toi tai mai le soifua ma le ola. O tangata pa ia le li e tā puai ma vivi ia te oe. O le mātou ngangana le nei tai au. Mātou te avatu ia te oe le taulanga le whaaftai. O mātou patipatia le tua lo lofa tu no i lunga ia te i mātou. Whai ai o na mātou toi au lia mai le nei tai au fau. Se aso fau e whau popo i lo mātou wola. Mātou te au nā tua ia te oe tamā. Whamanuia il mātou a onga sa. Whamanuia i whai a onga. Whamanuia i senga taitasi. E maise le tua leanga i mai. O le mātou a onga sa i lungo le ala le nei tai au. Whamanuia i lau e ka le sia. E maise le tua le tino ke riso lo mātou mafuta whatasi le nei tai au. Tu mau atu lava ia te oe le vi inga le tua. Nei māsou mai o i le whavavau e whavavau lava. Amene, ma amene. Ia, tātou alala mai lalo, whaaftai tele lava le tātou au, ma lofo i le tāpena le nei tai au. Whamanuia tele le tua ia te autou. Maualau tusi o na suele mo mua kornito e sfulu fai po sfulu matolu. O le whaawawina nei, ma le whaamae aina le nei o le tātou. Aoa onga po le tātou mata upu, po le tātou le sona. O le masina o fulafulanga a le atua. Ia po le masina o le whaataunuina o polo misi a le atua mo tātou. Ia mua kornito lo mta upu e sfulu. Au lona whai upu e sfulu mal tolu. Whaafelo i atu ma Talofa atu fo ile. Au pa ia ma lau whaatua tua le neita e au mwhai fwoi on tātou militino whaatasi. Whaape fwoi le tātou a onga sa. Ma lo le soifua manuia. Talofa atu sunga le taitai. Ma le whaltua. Senga i whai a onga. Ia whaape fwoi senga taitasi. Whaafelo i atu fwoi. I le a inga o le tua mwhai on tātou mafuta whaatasi le neita e au. Whaamanuia tele le tua i lo mafuta mai. A whaisa le lei lau whaalongo i nei a saua ma vai atu o se whaamanuianga nei masina ia te oi. A whaisa tusi i lalo se mea o ngā o lo o whaawau pea leanga le lei o le tua ia te oi.
a whai fo isa e whaitau ma follow up le upua le atua le neiva yaso o oe o stangata manuia. Tātou wawai le mo morga nito lom tā upo sulma tolu i o i lea e whaawau al tātou wa onga sa ia mawhamai aina al tātou le sona o le nei fo i masina. Whaitau whatasi le upua le atua i a. Whaitau whatasi ua mauala utusi. Tātou whaitau whatasi i a mo muako ni to sfulu whai po sulma tolu ua le maua o tau e se tofutofonga ese i lo tangata a ua wha maoni le tua o le na te le tu ina atu o tau le tofutofonga e sili se mea o tau lavatia ai sauni fo i whaatasi mal tofutofonga se mea e sawai ina ia o tau la va o ono. Lea sa o tufa ia te oe ma whaasoa ia te oe i le vaiaso lente nei. We can face whatever come at us in this life. Whai on tātou whao sangai, ma mea o angai mai a te i tātou i le soifuanga le nei. A o le wholafolanga lea le atua mo tātou, e le au maia e le atua se tofutofonga tātou te le mawhaia. You can face whatever comes at you in this life, but God promised. Na fola mai e le tua, e na te le au maia se tofutofonga e le lavatia e tātou. Amen. God will never give us a test that we must fail. Say amen. E au mai e le tua le tofutofonga, e au mai fo i le tua ia te oe le malosi, e au mai fo i le tua ia te oe le lototele, e au mai e le tua ia te oe le matau e mawhai ai, o na manu malo ina e oe le tofutofonga. Amen. We have God's promise that whatever comes our way, we can handle it. Po le ale, le mamafa, o le onga, o le mamafa tu, o le avenga, o e whalongo atu, o le atau le mawhai ona e manu maloina. You can handle it. Why? Because God is giving us the strength. Amen. God is giving us the ability. Au mai le tua le malosi a te tātou. Au mai le tua le anga vaa a te tātou. Tātou te manu malo ina ai tofutofonga o le langa nei. Amen. Vi ia le tua. He knows how to deliver us. E loa le leia le tua, e mawhai le tua, e sila fia le tua, o na whaasaulo toina i tātou. Say amen. Say praise the Lord. We have a God that can deliver us. O lo o iai se atua na te whaasaulo toina i tātou. Amen. O lo o iai se atua na te mawhaia, o na au maia i tātou i whafo mal tofutofonga na. Say amen. He knows how to deliver us. Lea foi sa au tufa ia te oe. God will take care of us. That is his promise. O le wholafolanga na le tua, na te tausia oe mau. No matter what. Po le ale, le whainga tāo, le tofutofonga tātou te whafsangai. Ua uma o na fola mai e le tua, na te tausia i tātou. Remember, I will never leave you nor forsake you. E nā te le tu ua i tātou, e nā te le tu ulafo ina lava i tātou. Remember that.
God will take care of us. Manatua e oele matai o ono tolu sumal tolu. Sa ili mua le malo le atua. Sa ili mua le ami o tonu le atua. Ona lea. Faia le atua mea tātou te mana na oai. Ona whātaunu wina le atua o mea ua na ia wholawholaina mo tātou. Seek first. And many things Jesus commanded, many things. But one thing Jesus asked the disciples to seek is the kingdom of God. Tele mea na whātanuina ia Yesu lau apostolu. E tasi le mea na whātanuina Yesu. La tau te sa ili olea. Ma lo le atua. Seek first the kingdom of God and His righteousness. Onalia. Whaupopo le ia te tātou o mea malava. See, God knows. Whailotua oi, God knows. E sila fia e le atua. God knows how to deliver us. E sila fia e le atua on whasaulo toina I tāua. Say amen. And all these things shall be added unto you. Amen. Hallelujah. And one of the promises that God has promised us that He is coming again. Mantua sa usule. Soon and very soon. O e manatual na pese lo lotu. Don't forget that song. He is coming very soon. O le tu Yesu le fai to o lo loto. Le pui pui o tātou loto ma. He is knocking. Amen. O lo tu o ia le pui pui ma tui tui. He is coming again. O lo sauni le tua. E toia fio mai Yesu. E faa wau lana polo misi na ia. Polo misi e ia te I tātou. Say amen. Lesa e whaitawina leon e sumal wha. Aua lea. Atu vale o tau. Aua lea atu vale o tau loto. Continually, Jesus promised that He will come again. Say amen. E ala na whainga tāl tātou sa valinga mal tātou. Vala awina. Wa ngalo ia te oele polo misi a le tua. Wa ngalo ia te au le folanga a le tua. Le ale folanga. He is coming again. E toi sau o ia. I ia le li. Hallelujah. So e lala utusi le mua le ngaluenga whai po sumaltasi. Let's read the word of God. Acts 1 verse 11. Wai ai. Pai tau fatasi ia. Amen. Praise the Lord. As He ascended to heaven, the angels pronounced this also. Amen. Ele ngata na fola mai ele atua e na whailo fo ele au angelu. E whaapeo na ave na e oia ele lange whaapea fo ilo na toia fio. Lona toia fio mai. That is a promise. Say amen. Ia whaawaula I o tātou aonga. O ia nate whaamasino ina I tātou. He will judge us righteously
Say amen. O ia le na nate toi a fio mai e wha masino I tātou. E sele mā nei o le folfolanga le atua. Amene. O ia o Yesu e alofa e pele o ia I lo loto ma lo finangalo e alofa Yesu ia te oe e a sau Yesu I lon toi a fio wha alua mai. E sau e wha masino I tā ua. Amene. O ia o le wha masino tonu. Aleluia. Tātou wawa ai le Ioane 5:2 sumalvalu. To anga Yesu e lautus. Let's go to the word of God. Wha maoni e le suenga o lautus. Tai le atua wa tango I rana upu. Say amen. Tātou whai tau whatasi I a. Whai tau I a. Aua tau te ofo I le nei mea. A wai o mai le aso e whaalongo ai lona leo I lātou uma. Ua I tunga mau. Ma lātou wō mai ai. Amene. Whai tau lama whai upo e lua suma le iwa. I a o e nā mio le lei. E toi tutu I le ola. A o e nā mio le anga. E toi tutu I le whaasala. E toi tutu umala tangata. A ese le toi tu. O le toi tu o I lātou o e a mio le lei. Ma le toi tutu o I lātou o e a mio le anga. Amene. He is coming again and he will judge us righteously. And everyone will appear in the seat or the judgment of God, and he will judge us righteously. Amen. Hallelujah. He promises us that it will be a righteous judgment. Si wa umma fatulanga ile tua ana fololanga mo tātou. Amen. If we are saved and faithful, we have no cause to fear that day. Ale leila wa mio, ele se me o te fefe le asol fam sinonga a. Hallelujah. Fai lo tua oi a mio le lei. Tilo le e fai e teine le lei. Tama le lei. E te le fefe le asol fam sinonga. Say amen. Fai e te ata, ai whamasinoina I tā ua. Fai e sala mōlo. Hallelujah. A fai e a miolo lei tā ua. E se me te fefe ai. O le aso leo, o le aso le li mo oi. O le aso le li mo tangata na savali yala o le tua. O le aso leo, le aso le li mo tangata fa maoni. Amene. Ave se pate vi ia le tua. Okay. O le vaenga muli o le tātou le sona. O le folanga le tua. The final promises of God. Po folanga muli le tua mo oi. Say amen. The conditional promises of God. Understand that promises can be conditional. One can give something with an understanding that certain criteria will be followed, but many of God's promises are conditional. Amen. Hallelujah. Does that make sense?
Le lato el watu. Understand that promises can be conditional. One can give something with an understanding that certain criteria will be followed, but many of God's promises are conditional. Amen. O folafolanga le tua, o umau na whaatulanga mai le tua, a wala, matula fono, malifina ngalo le tua tauna savalia e tātou. Amen. Hallelujah. Ele alai ninga le mea tātou te mana na oai. E alai tātou le mea na fina ngalo ai le tua. Amen. He gave us a promise and we have to align ourselves with the will of God. Amen. Patulan maule tasi un tātou me ile lisi vaenga. Teo te no me wha, so e lau tusi. Ave lau sue. Deuteronomy. Pito i luma e lisi lo te wai atunga e sue ia. Ia fai tau fatasi fai upe lua suma lima. Mani whanau alau whanau. A ioa fōi ona outou mau le nuu. A leanga outou ia te outou. A outou whaia se tupua ua tā. O se whaatusa o se mea tasi. Ma whaia mea leanga i lumo i ovalo wa tua. E wha ono ai a te ia. Luas pumale ono. O te wala au atu. I le aso nei le langi. Male lalolangi. E whaima moli mau ia te outou. E vave ona matua whano outou ai le nuu tau te sopo i atu ai o ritana. E whai mo outou. Tau te le nofo tulu i ai. E matua wha umatia outou. Tā ua la le ustai. Tā ua le whalongo. Tā ua le muli tai o tātou tangata i le meua fola mai e le atua mo oi. Amene. Tā ua lo malama i le folanga le atua. I ia le li. I ia le atua. E tā ua le mauti noa le leie oi. Le mea watala noa tua i le atua i a te oi. Ina ia e tāo fi mau. Amene. Ina ia auane e koe wha mamulu ina. Ona watala noa atu se tangata i a te oi. Masui ailo mafau. Amen. Hallelujah. E iai ale taui o mea uma. Pele lei, pele anga, e iai le taui o mea uma. Whemea a mi o le lei tātou. E lei se mea te whewhe le asol whamsinonga. Ai a mi o le anga i tātou. O na matua i yo utangi lea male lili vau nifo. Whewhe. Whewhe lea. Whewhe le afi. Whewhe alu i se oli. Amene. Pe a ua mi o le anga. Amen. Ta'awal salamo. Amen. So many of God's promises to us are conditional. Amen. O le tele o folanga le tua mo i tātou. Ua umalava o na whaatu langa mai e le tua. Le mea te muli tai ai. Amen. Mana tua ia le. Let's go back to the beginning of our lesson. Mana tua le promise a le tua ia Abraham. E te alu I se nuu o foi na atu ia te oi. E le iloe Abraham. E le iloe Abraham po le ale umi. E le iloe Abraham pe iaini ti ngaman maftianga. Amen. Mantua le sa tatou whasoa. But through faith. A o le whaatua tua o Abraham. Na ia tau nuu ai le nuu na fola ina e le atua. Amen.
E le tau mwhai tātou ina ia whai ni tātou idea po ni manatu e whātau nu o wholwholanga le tua mo tātou. No. We follow what God has given us. Amen. A whai mai le tua tātou te nonofo pei nei, tātou nonofo pei nei. Amen. Hallelujah. Ai lo le me ilo le si ainga i Australia whai mai. Pe ia taun tātou wom tātou wa. Hallelujah. Wa ai atu lo le matango fie mai o Samoa whai mai. Tātou toi fo i Samoa ala i ele manuia. Amen. We need to follow the heartbeat of God. We need to pray, ask God for His guidance and for Him to lead us. Ele whai ala mea tātou te mana na oi. E whātau nu o ele promise ale tua mo tātou. We must follow God and His promises. Wai ai. Amen. E peru fulu tātou o e whaitau mau e toi. Se whaitau o toi lau tuspa ia. E wha umai tātou wa onga. Hebrews 10, 36 to 39. 36 to 39. Tolu ono tolu sumaleiva. Au maua whai mei amene. Tātou whai tau whatasi ia. Wau ngā ia te o tau le ono sai. Na ia maua e o tau le mea na wholawhalaina tāofi. This is one of God's promises or unconditional promises of God for us. Be patient. Amen. Ai ele lava o le ono sai al tinao Sarai. Nga whai ai loe Sarai le ai kia whai mai. Ai mete le aluato ai loe au na whawhine na leo a karai. E mau ai se tama ia tea. Amen. Si ole ai kia o le mea le leia ele o le mea na fina ngalo ai le tua. Hallelujah. A tonu e work ai le umi Si ele whaia lani tātou manatu. Po ni a tātou polo kalame. E whātau nuu ai le wholafolanga le tua mo tātou. E sila i le tala atoa lea. E se fulu ma le whale le tausanga whato a whanau le tama o le wholafolanga. Amene. Aua tutupu whawhitauli le ala. Ua tutupu puapua ngai le savalinga. Ua waai atu asi lo matua ua. O le amatua ne ai leisa na tama. Amene. Aitia e ngalo ai le wholafolanga le tua. Whailau tua oi. Awane i ngalo ia te oe le wholafolanga le tua. Be patient. Ono sai. A tonu e ti ngā. A tonu e whaingata. Ono sai. Pai tautolu ono ia a waua o ngā ia te o taule ono sai. Ina ia maua e o taule mena. Fola ina. Ale aise ono sai. Ale aise whaatua tua. Amene. Ale aise whaalango i le li. E le maua e o el folfolanga le tua. E le maua e au le polo misia le tua i lo uolanga. Amene. Whawau pe a uma o na whaie o tau le fina ngalo ai. Not our will, but the will of God to fulfill His promises for us. Remember, God knows how to deliver us. Sila fia le tua no whasaulo toina I tātou. 37, a wae toi titi lava.
O na o mai lea o le maliu mai, e le whaatuai mai lava. Hamene. Tell your neighbor, God is not late. God's timing is perfect. Be patient. God knows how to deliver us. E le whaatuai mai le tua a. 38, ai ola le ami o tonu i le whaatua, i le malea atu umuli, e le fia lava lo uloto i a te ia. 39, au i tātou e leni e tu umuli le malaia, ai whaatua tua e ola ai le anganga. So, like I said many times, everything is about faith. Amen. Patience is faith. Olo ono sai, olo whaatua na il fotfolanga le atua mooi. Hallelujah. Amen. When God wants us, obey God and be patient. Amen. Ala patai mai tātou e le tua, usitai le tua ma ono sai. Vi ia le tua. Whamanuia le tua ia te oe nei tai au. O le tātou le sonal na, wha umal tātou a onga sa nei masina. Awane ingalo ia te oe folanga le tua. There are many promises of God. He is still coming to fulfill his promises. Amen. Tonu lea lava e te whaatalitali, lea lava e te saili, lea lava e te tatalu. Te le ilopo lale umi talon tātou o maile nei atunuu. Tātou te saili manuia, tātou te saili le lumanai o tātou ainga. Ia tātou whaatalitali le tua. Amene. Ia whaamanuia le tua ia te oe nei tai au. Whaaftai tele lava ta mā i lo wao o mai a te i mātou. Ma ua whai uina i le tua le nei mata upu na e au mai le tua ia o ai i mātou. Whaaftai tele lava ta mā. E uma lava le nei tausanga, e uma lava le nei soifuanga. Mātou te o ina le tua lo whidangalo. E lea vesea ai le tua lo whamaoni au folfolanga. E peo na e tuina mai a te i mātou. Au mātou i loa, i le nei masina. Tau ana mātou usi usta i le mea wa umona i whata oto mo i mātou. Whaaftai tele lava ta mā, nisi o folfolanga, wa umona i whata unuina. Aolo e a ngai mai pea i a te i mātou ta mā. E ui le tua i le whaingata i nisi o taimi. E ui le tua i le ona mali matui tui le nisi o taimi. Ai whaaftai le tua. O le mātou ono sai, o le mātou whaatua tua, o le mātou whaalango atu i a te oe. O le mātou maua i le tua, folanga wa umona e tuina mai mo i mātou. Whaamanuia nei a o ngā sā, le mātou sauni le tua e ao le mātou taulanga, e whaamanuia ai o e tamai a te i mātou umalava. Amene, ma amene. Ia, tuina atu nea vanoa le tātou a o ngā sā e te anga i lau whaia onga. Ia e tu uai lau sene, a wale wha mawina o tātou sene le nei asu. Wha manuia le toa le aingo le wha totua. Amene ma amene.
Mo ini mai o fonga le a whapa i al tātou taulanga nei tai au po sene al tātou wa o ngā sā. Whalolo mai lo a au luma nei. Mātou si iti atu i ate oe. Ta māle tua le taulanga lau whanau le nei aso. Mātou whaftai le tua ono au wala le tua mātou maua i nei tupe. Mātou te toi whai taulanga tua i ate oe ta mā. Mātou te ofoina le tua. Mo le whale leia le ali io le au ngā sāne ka le sia. Al ta talo ta mali nei tai au mo lona whapa ia ina. Na ia o ngā le tua mo le nei au ngā sā. Sili au wha manu ianga le tua ia i mātou umalava. Na mātou lafo le nei tai au. Wha manuia le tua le tapua inga lau whanau. Wha manuia le tua i lau au auna. Ia whai matai tai o le mātou tapua inga. Anga le lei o e ta mai le whanau. O le au suina matapena ina uvi inga le nei aso. Tu mau atu ia te oe le tua lo lava vi inga nei masa umai o le whavavau. E whavavau lava. Ala langa whatasi le whanau le tua. Amene ma amene.
Amen. Amen. Praise you, Lord. Tus ho au fa nga mai o au ava se pati pati vi ai le tua le nei tai au. Amen. Talofa le nei tai au i le suafa manu malolo tātua li o Yesu Keriso. Ma tua o le fale, sunga fa whengainga mal fale tua, le no alo. Hallelujah. Dos fa talofa i au mautofi o statu e kalesia. Ngā tai leo ta mama tina matutua. Ia o le au talavou se o le whanawiti. Pa talofa fo le sunga te tai vi inga ma le au nei tai au. Ma lo le soifua manuia vi ia le atua. Pa talofa i lunga upenga te whailangi. Ia, wo ma paanga. Pa pe fo i wo ma whai o na tātou whai sauninga whatasi le nei tai au. Talofa, talofa, talofa lava le suafa manu malo Yesu Keriso. Pa whtai le mafuta mai. Ia sa tai tasi tātou te whai vi inga ma whai tāpua inga whatasi lo tātou atua. Amene. Amen. Ona pōna whai ele ta alonga Australia ma New Zealand. E lo tali tonunga e panganal vaenga ele fia le ta alonga leo lakapia ele matamata. Aolau tele matamata i le live. Aina o nai highlights na matamata ai. Nau wa ai la lunga le stadium. Oka se tumu. Oka se tumu. Antei lola mai tau tangata. O le mamao i o le meno nofo ai. Ai o mai e wha tau le ticket. E fia matamata le ta alonga le nei. Te rei loa ia te oepo whenme te nofo ai. Te rei lo pena wha tau sau ticket e sau ai le aso le nei. Hallelujah. O le tele o tātou nofo. Te loa le wha o ngai angelu o le li. Amen. Amen. Praise you, Lord. O lau su mai ma lo tala au mai le tai au le nei. E leo se mea wha leo ngā. Pau ale mea te fia wha iloa i si o tātou a inga le tai au le nei. O le o loo e a ngai i ai. Na tai mai lo a au, ma lo lima. Wa fu ai o na tātou wha tasi le tai au le nei. Hallelujah. Fea lava le mea na tātou ta apea i le nawa i aso. Sa lama le fili ma le te apolo, le maa tui ma le maa ngau, le maa wha la vea au e tamu whai e le petia le ola e peitai. Le au malosi o le atua na ia ave ese mai ai Israelu mai e kupito. Na ia ave ese mai ai oe mai whaafita auli o leo langa. Ai mai le tai au le nei se tātou pati-patia alo na vi inga. Amene. Hallelujah. Praise A whailai ma whaiona e oso i lau sā. E te alu e whaatino. Mana onga o lau loto. O au whaatau. O le anima mau le whalo o loa. Whia lava le me te ilo. Le la tai le au pese le tai au le nei. Amen. Tūla i lunga wa aise tangata e te fia alu e whaafeilua. Alona, whaafeilua i umatatu e kalesia. Awane i ngalo le team. Amen. Hallelujah. O le team fo i le lunga i. O le au o le kalesia le lo fatu no Pentecost o manuewa.
te le tātou e whawhiloa i angata i ngā. Lea, e fia Talofa foi le au i lo au. Amen. Tai au le Praise nei, the Lord. ia e alu e whawhiloa i. Ma e alu e su e po whio i eile ma malu o le atua le tai au le nei. Tu i lo loto. Le la e alu e ave lau vi inga i le atua. Hallelujah. Amen. Amen. Yes, Jesus. Oli, oli, ale, aliti. Oli, oli, amavivi. E fama oni, olo na lo fatulo asisi. Oli, oli, ale, aliti. Oli, oli, amavivi. E fama oni, olo na lo fatulo asisi. Fapaleina ole mamalu male manale paia o paia la ele malosi male botopulea o Amen. Amen. Hallelujah. Yo, yo. Fapaleina ole mamalu male manale paia o paia la ele malosi male botopulea o Tato la fia fia Vaya yo na manuia Salo ayo ya Yesu le Mesia Pese hallelujah Amen. Amen. Tato la fia fia Vaya yo na manuia Salo ayo ya Yesu le Mesia Pese hallelujah Baba leina ole mamalu male manale paia oe paia la ele malosi male poso pulea oe tapa Baba leina ole mamalu male manale paia oe paia la ele malosi male poso pulea oe tapa Yo, yo, yo. Patro esa usima mo le li il tai au le nei. Yo. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Popo ave se spati na ile lava le pati vi ia ile tua. Amen. Praise the Lord. Ia e pati malo mauti noa o le tangata manu malo. O lau sau le tai au le nei o lau sau la e alu e ave a toa le vi inga ile tua. Hallelujah. We are to O lau God. sau malo loto a toa e te fia vivi i lo atua. Le na tai mai a te oe, na wha malo lo a te oe, na lawe ai a te oe, na tausi a te oe, na fo ai a te oe le ola. Ai ale o ke sene le wha tauina se tupe, o lo mana waina e tātou i aso fai so o lo tātou ola.
Mai na mata le profeta ai o mai serafi. Mai na ia va aia le afio le li ilo no fuali. Amen. Hona pito ofu. Amen. Wa tumu ai le fali. Ona ia alanga leo le tasi serafi e whapea. E paia Iova o au. Ua tumu le lalolangi uma I lona mamalu. Ua nofo le perfeta marenga tete. Ua ia te ia le matau. Ma ia whaapea ane lona loto. Awea unei. Awa ai au a whano. Awa o au o le tangata lau ngutuleanga. Hallelujah, yes, Jesus. Ha maulalo ane o tātou loto. Amen. Alofa tu noa Pentekosto manureu le tai au le nei. A whai o tātou o tangata anga sala. Ai se au o tātou le oti ai. Te whesili ane wa pena. Ai se au o tātou le oti ai. Pei tai le alofa tu noa le tua. Ua ia le wha umatia ai lo tātou ola. E faulo na alofa muti vale. Alofa tu noa ai le ainga pele o le atua le tai au le nei. Tau alanga le salamo e iwa se fuluma le lima ma whape mai. O mai ia tātou alalanga fia ia Iova. Ia tātou alalanga I le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o atu I ona luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia I pese. Aua o Iova o le atua sili lea. O le tupu tele lava o le li sili I atua umalava. O loo ilona ao me loloto I le lalolangi. E ona fo I maunga mawalulunga. E ona le sami na whaia lava e ia. Na whaia fo I le lau ele I ona ao. Alofa tu noa. Manu reua le tai au le nei. O mai ia tātou ifo. Ma ia tātou puno nou. Ia tātou to tutuli I luma o Iova. O le na whaia I tātou. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Take for
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Glorify your name, Father God. Yes, Lord. Amen. Hallelujah, Jesus. Sau ni atuai sau whaafetai. Pai atuai sau tala i le atua le tai au le nei. Alanga atuai lau loto whaafetai i le atua. Alanga atuai lau viinga. Tau atu lona le lei. Tau atu lona paia. Tau atu lona mamalu. E sili ese o ia. E le aise atua e tusa ma ia. O ia na whaia me umalava.
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Alanga ti ai. Whawhetai le ta mā. Ilana whaamalo longa ia te tātou. Whawhetai lana tausinga i o tātou ainga. Whawhetai i le toto Yesu ke riso na kawa masausawina ai. Tātou ainga o whanau. O mea uma na tātou whiawai ai le nei vai aso. Whawhetai ana au angelu ma la tau peluafi na ia awina ma tō lau api. E le ngata i maota malawa a o tā vale o mea uma. E le tu lafua i ina e le atua i tātou. A le aua iai le tai au le nei. Whai atu iai sautala. Whai atu iai sautala wha mole mole le lofa tu noa. A langa ma whawhetai ma tau taulo na mamalu. Tau taulo na siri siri ese. O oe o le tangata manu malo. O oe o le tangata. Ua to i lalo ai le fili ma le tia Apollo. Ona o leo lo i to tonu ia te oe. Hallelujah, Lord. Ma ia sili le malosi o leo lo i to tonu ia te oe. Na i lo le ali o le nei lalolangi. O lona suafa ua tete mu ai sa tani mana au. O lona suafa ua whaia ina ai fili uma o le lalolangi le nei. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Prophet Yesu. Amen. Yesu. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Amen.
le atua. Mātou te pese. Mātou te tau tau lo mātou manu malo o na o oe. Hallelujah. Hallelujah, yes, Lord. Jesus. Tātou e kālesia le nei tai au. Yoltama. A o iai le mamalu o le atua. Tu ane ai lo loto le salamo e luas fultolu. Tātou tala noa ma fai tau whaatasi pe tau loto whaatasi. Amen. Ona e loa lea le atua lea tātou te vivi iai le tai au le nei. Hallelujah. Mai oi e tai tai oe. E whaamoe oi le mele lei. E whawhanga ia te oe. Hallelujah. Tātou fai whaatasi le salamo e luas fultolu. Ona e la ngona leo le atua lea tātou te vivi iai le tai au le nei. Jesus. O Jehova, o lou leo leo ma moe o ia. E le aise mea o te mativa ai. Na te ave au le mea i ai le vau mua. O te ta oto ai. Na te tai a te au i ta whatafo vai tafe le mu. Na te whaafo isia mai lo uanganga. Na te tai a te au le ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. E ui lava ino o sa vali le vanu o le ato le oti. O te le fefe lava i se mea leanga. Aua o oe ta te whaatasi mau. O laula au malouta o to'o e wha ma whana ina ia. E te laulau mai mea i le lao ai ma au i luma o e ta mai ia te au. Ua e wha au ina lo ulu le sua au. Ua tau masua sua la uipu. E moni, e muli mai ia te au le anga le lei ma le alofa i aso uma o lo uola. O te nofo fo i le fale o Iova i aso e te le lava. Le atua le nā alofa tu noa. Amen. Yes, Amen. Jesus. Na te whawhanga, na te tai, na te whaata mau a ina oe. Hallelujah. E leise me te popole ai. E leise me te mativa ai. Amen. E wha whana. E watu mea ai lunga o laulau ai le aso ma le aso. Hallelujah. Ia e manatua lona lelei. Ai fo mai alo nao. Ai e tātou whaapale ia i lona viinga. Hallelujah, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Prophet Yesu. Amen. Ile
Yesu. Hallelujah, Lord. Amen. Yes, Lord. Pafetaita mai lo lelei. Amen. Pastor Yesu. Hallelujah, Lord. Yes. Yes, Lord. Lo palele tama. Amen. Lo lele o mato lele yai. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah, Father God. Hallelujah. Amen. Leia se mawhai o na tui lo mamalu tama. Ana ele whaatanga ina I mātou. Lei fo se mawhai o na tū le tono le whale nei tama pe ana le iai oi. O loa au taitai o loa au alofa. Hallelujah. Oe toe au mai ai lo mātou ola. Praise you, Lord. O mātou toe whei lo ai ai le manuia ma le oli oli mai a te oi. Amen.
Whamolalo leo mātou loto ma whapea atu vi ia oelo mātou atua e whaavavau. Wa o lau pule ua tō te tele. Mātou whaafitai ta mai le nei aso mātangofi. E le ngata le whaapopo i aso whaita wina o lo mātou ola. A o le mālosi fōa i fuaina. O le ola fōa i fuaina mai a te oe. Wa mātou o mai ai. O na mātou alanga leo o lau vi inga. E pei o na mātou whaatinoina. Le atua e le taitai lilo e le lanu ailo wanga le lei mo lo walofa i o mātou tangata. Ai o le whailonga ta mā o le loto ori o lau whanau. O le loto whaafetai. Mātou whaape atu vi ia oe lo mātou atua. Le ona le langi ma le lalolangi le na whaia mea umalava. O le pule mai le vavau e o i le whaavavau. E le aise isi atua tusa ma oe ta mā. Ua na oe o le atua o le langi ma le lalolangi. O le atua o Abrahamo, o le atua o Isaako, o le atua o Jakopo, o le atua o Israelu, o le atua o le lalolangi uma. E ifo ia te oe, e to tutuli ia te oe, e ta puai ia te oe, e vivi ia te oe, e tau lou mamalu, ma lou sili ese. Whaafetai tele ta mai le tai au le nei. Ola mātou taulanga siva le nā, o le taulanga pese le nā, o le taulanga vi inga le nā, lau whanau le tai au le nei ta mai. Ta mai le tai atoa. Al mātou loto whaafetai lea i luma o la ua fio. Peia o la Paulo tamao, a su ese mea mātou te oli mamita mitai. Tau lava o le tafu o le sa tauro o Yesu Keriso. A wao lo mātou o la tanga lea le tua na tapena e la ua fio. Whaafetai tele tama. Le whaawa wina o le tapua inga lau whanau le tai au le nei le tua. Wala au atu wha mole. Ngā lue mai pēa lo wanganga i o mātou tangata. Wha au ulau au auna le atua la ala mai ai lo whina ngalo. Wha au ula mātou wha alongo, ia mamau mātou loto, ia lelei o se, ia wha atusa o se ele lelei, ina ia palasi ai le fatu o la upu le tama, ina ia tupu maola ma fua mai o mātou tangata. Ia avea mataulanga e ola, e pa ia, ma lia i luma o lau silafanga. Whaafetai tele tama. Whamanuia i le taitai o le tim le li ie. Whamanuia i alo ma whanau tama ma tene talavou pepese o tā la au le atua lo mātou tama. Ia te i la tau le tāleni ma le whauunga mai a te oe. Ma ia avea pēr i la tau tama o tangata e fia mai ai o elo mātou atua. Ia avea fo i la tau, ia fia atu i a te oe. Whaafetai tama, whamanuia so mātou e kālesia nei, ma le alu lau tala le leilo mātou atua. Whamangalo mātou tangata angasala. I lau toto Yesu Keriso le ali i whaola, o ole ma wala au atuai, ala langa whaatasi i le whanau ale atua. Mene mamen. Awe se au patipate via i le atua le tai au le nei. Tula i pēle mamalu o le atua. Awalava e te toe alu ese. Ia ei loa lava le pa ia o le mele wa tua le tai le nei. Amen. Thank you, Jesus. Ia wha ule tua e lau wha alongo le tai le nei. Amen. Sauni mo le upo le tua le tai au. Ta pena ma sauni e ina. E le tamau le fale. Le sunga le wha awhenga inga. Pastor Mikaele Bureta. Oh,
Le avano le nei, wala awa toi ma le whaaloalo, lau sunga le whaawhengainga, Pastor Mikaele Bureta, mo le wholofola ina o le upo le atua. Amen. Pese mai ai, pese o se tau tinonga ia te oe le tai au. I oe le tua. Wa fionga wa fionga ioe tama o la upu o le sua susu e le suia. Mātou te ai mo mātou feinu ai tamā. E whaatonu ai le mātou savali. E whaatonu ai le tua o mātou wala. Ma e taitai na ai mātou i le mea e te whinangalo ai tamā. Mātou te mana o mia le tua la upu. Mātou whaaftai le nei tai au. Maua le avanoa le li e whaitau whalongo. Manga wai le tua i lau lava whinangalo. Whamanuia i lau e kālesia. Whamanuia le tua i whanau na peseina o vi inga. Whaaftai le tua i lau au auna. Na taitaina le tua le mātou tapua inga i le nei tai au. O le whaafetai o le whamanu.
O le whanetanga mātou te avatu I laua whiu. A wai ono mea matatau lava ia te oe lowi inga tamā. Whawhtai lau mamalu le nei tai au. Whawhtai lau whau unga I totono le nei whale le tua. Ua malie o mātou loto tamā. Whawhtai tele leli I. Whatumu I mātou. Whasau loto I mātou le nei tai au. E ala le tua I lau upu e peono mātou whalongo. Ala langa whatasi whanau le tua. Amene. Ma amene. Talofa I se lima, e te le inofo I lau nofoa nei tai au. Ia whaftai atu fo I le au. Alala mai lau nofoa nei tai au. Awe te alu mamau. Yeah, high five low to our oi. Say hello. Say welcome again in the house of the Lord. Oh, come on, church. Say hello. Shake somebody's hand. I will say fefe fata alofa low to our oi. Te loa oi na malie lo loto I le tua. E le aise me mwhaion tau fia oi. Aho ina wha malie ina lo tangata I le tua. E le aise mea na te wha tapula aina oi. Wha mei e ale tala tā vita wa o fia fia. Ina wo lato whai mai tātou te o le whale Iova. So a tātou o maila le whale Iova. O le whale o lo iaile oli oli. O le whale o lo iaile fia fia. O le whale o lo iaile saolotonga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Say amen. It's our final Sunday. O tātou a samuli muli o le masina nei. Amen. O ia fia moli maunu nei tai au. Who wants to testify God has promised and God has fulfilled something for you? Say amen. Lua ava noa ia la atu atu tātou ainga nei tai au. Saue moli mause mea na whatau nu oe le atua ia te oi. Amen. Saue tau le lei o le atua. Pesta mai mea whapea. Amen. Praise the Lord. O le lei le nao le atua. Amen. Na ia whainu mia ai tātou ilona le lei. Na ia whawheiloa ia se mana onga I lau ainga. Na ia tali ai se whawhita auli ia te oi. Na e langona ai lona a au fesosoani ia te oi. We must testify the goodness of God. Amen. Yeah. Come on, church, say amen. Ia o lewa maua lewa no, ele tau whai atu whai whi au sau lo. Ai la ngona na whai le tose me le leia te oe sumai. Ai la ngona na whai le tose wa venga ia te oe e mana o mia e lista ngata wa venga o le tua. Amen. O malielo loto I le tua. Hallelujah. Eise moli mau ni tai o tuna atu leva noa tātou kalesia. Whai na whai le tua se me le leia te oe. E mana o mia e leista ngata le moli mau le na. Someone out there, someone in here needs to hear that testimony. Mana o mia e leista ngata le leile nao le tua. Na whaia se mea ia te oi. Say amen. Avanoa sfulu. Avanoa iva. Remember this. Ele saufa alua le vanoa. Amen.
Awa noa valu. Awa noa fitu. Awa noa ono. Awa noa lima. Aua e te fefe. Aua e te mā. Aua e te mā salo salo. O le atua le te au au nai, o le atua sila sila. O le atua tā pena. O le atua na wha whailoa i a te oi. O le atua na sau wha malo lo oi. Amene, awa noa wha. Awa noa tolu. Awa noa lua. O le masina e whātau nuu ai wholofolanga le atua mo oi. Awa noa tasi. Ave se pate vi ia le atua. O mai o alo fatu noa. O le ale mea nai te fefe ai. Hallelujah. Praise God. Awa noa muli muli. I know e ia tangata ngai whaafefe ia. E ia tātua mai. Wa ai mai nei le kalesia ia te au. Amen. I whaafea yesterday. Forget about the whole of last week. Where were you yesterday? Amen. Ia ave se pate vi ia le tua. Okay. Le ala la tatu voi fai tau le upo le tua. Sei si foi lunga lau tuspa ia. Sei wawa ai atu fai fiau tangata lai sau tā pena, sau sauni. Sei lunga lau tus e leo le api tusi pa ia. Ia, ai wa ai ange lo tua o le sau malanga tusi. Fai ai sau ma o mai lau tuspa ia. Fai ai, ai toi su mai lotu, su mai mau mai lau tuspa ia. O le kenese sul ma le ono, kenese sul ma le ono, e lua la tatou tusi la tatou wawa ai e ne yaso. Pito lea, kenese sul ma le ono, pito lea, kenese sul ma le ono, ai so e mel pito lea kenese lua sumatasi. Ia so e whātasi lau tusi mao ni tae au. Tūtau matau, kenese lua sfulu maleono. Tūtau anga vale, kenese e lua se fulu male tasi. A whai e wawe lau su e tatu whai tau whātasi. Ia, whai tau whātasi le. La tātou whai tau whai lafo ai, whai tau manino le upo le tua. Ia, ona tātou anga i le ke nese lua sumatasi. A o Sara i le ava Abrahamo, wa le whanau ia ia te ia, sa ia te ia fo i le au na whawhine, o le ai kupito, o a kara lona ingoa. O Sarai fo'i le ava Abrahamo, na ia ave ia akara o le aikupito o lana au na whawhine. Ma tuina atu ia Abrahamo lana tani, e whai mana ava, na ua mawai o tausanga e se fulu, sa nofo ai Abrahamo i le nuu o kanana. A ea. Ona whai atu leo Sarai ia Abrahamo.
ia ilunga ia te oe lo uanga leanga ina. O au nei foi, na outu ina atu la o wano fafine ia te oe. Ua iloa foi e ia ua tō ia. O na wha lea o ngā ina ai lea o au e ia. Ia wha masino mai ova ia te ita ua. Ua maua fo yo ia ele angelo Yehova i le vai puna i le vau, o le vai puna i le ala i Sara. Ona whapea atu leo le angelo Yehova ia te ia e fo i atu i lau matai, ma e wha maua lalo atu ia te ia. Ua whetalai atu fo i le angelo Yehova ia te ia, whauta ua e tōu. O le a e whanau mai se tamatani, e te whaingo fo ia te ia o Isamaeli, a wāua whaafunga ina Yehova lauti ngā. Ona whaingo ina le ia le suafa Yehova, o le na whetalai mai a te ia, o oe le atua ua whaali mai a te au, a wāua whaape ana, o ova ai atu e inei tua o loo sila sila mai a te au. Ua whanau mai foi a kara le atalii a Abraamu. Ua whaingoa foi e Abraamu lo na atalii na whanau mai ia a kara o Isamaeli. Ia ma Lord whaitau, so e la i e luasu maltasi. Mola tusi se amen. Wa asi Yehova ia Sara e peo na ia whetalai mai. Wa whaia fo e Yehova ia Sara e peo na ia whetalai mai. Wa whaingo fo e Abraamu lo na tali ina whanau mai a te ia. O le na whanau mai e Sara ia te ia o Isaaku. O le se lau o tausanga o Abraamu na whanau wailo na tali o Isaaku. Ua whapea fo o ia, na whai e whai atu ea se tasi a Abraamu, o le a whaasusu se tama e Sara a wāu o whanawina, lona tali ina ua toe ina o ia. Ua waai fo i Sara i le tama a kara le ai kupito, ua whanawina e ia Abraamu, o lo o tau wemu ia. Ua ti ngā lava Abraamu i le nei mea, ona o lona tali.
O le tama fo'i al fafine polonga o te whai o ia matupunga o se nuu. A wao lau whanau ia. Wa uma fo'i le vai sai le whangupau. O na tuu atu le e ia le tama i la loifo le tasi la au ititi. Ua whaafonga ina fo'i e le atua le leo le tama. O na wala au mai leo le angelu le atua ia akara mai le langi. Ua whaapea mai a te ia. Akarai, ua whape fea ea oi. Aua e te fefe, a wau ua whaafonga ina e le atua le leo le tama. I le mea o iai o ia. Ua whaapupula ina e le atua o na mata. O na iloa ile e ia o le vai eli. O na alu le o ia ua utu ai le whangupau i le vai, ma whaainu ai le tama. Whai tau whatasi luasu maltasi. Ia whaamanuia mai le atua i le whai tau ina o lana upu le nei tae au. Whaamtala loto fo i le nganga pa ia i a te oe. E ala i lana fionga. Whauina le nei tae au. Tau vai mai al whai tau ala umar tatou tusi muli muli. E fia moe ai fo i le sikirisiano le whai taunga o tuspa ia. Praise the Lord. Ole sa vali mo oe le nei tae au. E ingol whātua tua, ole atua sila sila. Ole atua sila sila. Our sermon this morning, God who sees you. God El Rohi. Ole atua nate sila fia oi. Ole atua nate sila sila mai ate oi. Ole atua nate sila sila yauti ngā. Ole atua nate sila fia o puapua ngā. Ole atua nate malama lama i lautulanga. Ameni. Aleluia. Na umana o e whai tau le tātou tusil nei tae au. Ina ia whao ngālau tuspa ia o lo esu mai maoi. Ai au te le malama lama ma o iloa e te malama lama i le tala. O le fola folanga le atua i le tamā le ufatua tua. Ina ia ngā i le nuu na fola fola ina mai e le atua. Ana iai whawhi tauli na tutupu i le ala. Ameni. Ar fe au tau moli moli mo tātou le tae au le nei. Ina ia tā pena i tātou. Ina ia toi whawhangu ia te oe mau. O le atua le te au au nai. O le atua sila sila. Amen. The God that we serve is the God who sees you. E malama lama ia te oe. E nā te iloa le leile mea nā te go through ai. E malama lama le leile condition ngai ai oe. E malama lama le situation ngai ai oe. E malama lama ia te oe malau ainga. E malama lama ia te oe malau wala awina. Amen. Lea sa e whai tauina le tala. O leo wa alu la whai ngā malanga le tamau Abrahamo ma le tinaia
Sarai. Walu, wale lava le ono sai. Fai mai lole yo tala tuspa ia. Ua atoa le se fulu o tausanga. Ai le lava lo ma le ono sai a Sara. Tama a ofea ea ni whanau na fola mai le atua mo tāua. Ofea ea le nuu le tātea ngai atu iai. Amene. O le tala no le ainga. O le tala no le nuu. O le tala no le no fuanga. A leo vava i atu tina. O le ai atu ase mea. Amene. Le sa e fai tau o le fia o tau sanga o Abraham on whanau i Samaeli. Valu se fulu male ono. Amene. Aleluia. O le atua sila. O le atua na te sila fia lautu langa. Iai le tali tonunga o le savalinga le tātou te sava vali ai ma tātou folau ai. O le savalinga o lo tātou sava vali lunga o se toafa. Nai te malama. Amene. Aleluia. O e iai fatasi ma'u nei tae au. O le atua na te sila mai le taime te le mautonu wai. The God that sees you when you get confused. Amen. The God that sees your affliction. O le atua na te sila fia o tātou pōpua ngā. Amen. The God that sees when life is collapsing. O le atua na te sila mai. Pe a oina le iloa e tā ua le o langa o tātou sava vali ai. Amen. Aleluia. O le atua sila. I ia leli. O le atua na te whaali mai a te oe le wha moi. Ina wale ai se wha moi a te oe. Ina wale ai se tali a te tātou. The God that manifests himself and gives us hope. Say amen. E se la le man lio le tua. Tele o tātou whaasoe le taimi o le atua mo tangata unga. Amene. E alofa le atua le tangata angsala. E alofa foi le atua le tangata amio tonu. Amene. Le ala ua fai le aikia Sara. Amene. Aleluia. Ai le o le finangalo le o le atua le ainga. Praise the Lord. Le ala ua fai le aikia. Fai mai la ia o le tala al tuspa ia. Ua tupu mai le aikia o ngā alea. Ona tupu le o le tinga. Amene. E whapena umal soifuanga le tātou te iai. E alu ai wa le lava le onusai. Se oso kuia ingale a tonu e maua mai ei se tali. Amene. Se iwala au atu iai. Aleluia. E te iloa, o le taimi a te savali a se aima le atua, o le taimi le naia. Amene. Aleluia. O le taimi le nā lata mai le atua ia te oi. A lewa e koe savali e se a. Amene. E whawhetai a Abrahamo o se tamā e tumu i le whaatua tua. Amen. O le atua na te a. Na te sapoa mai ai tātou pe au kei mika ko ke pā ua ia. Amene. Pai ai le alofa o le atua. Le anga te tau na whano i tātou. E te tau na wha umatia i tātou. Le anga te tau na tātou usta i alfina ngalo le atua. A so se taimea ke sa vali e se ai. Lai wha atali mai le atua i a te oile tini. Amene. A tonu na lua a mata wha atasi ma le atua. A tonu na lua wha wau wha atasi ma le atua. Amene. A ngā whaiwhai alo i loa malo wata mai. Amene. Ngalo loa ma le atua. Amen. The God that lifts you up when the world abandons you.
Aleluia. O le atua na tea. O le atua nga ke lifia o ilunga. Pe a o le teimea. E whaalea o ngā ina ai. Pe pelongi ai tātou le lalolangi. Say amen. O le whai upo e wha. Wha whonga lei. Whai mai. Le whai unga o le whai upo e wha. O na whaalea o ngā ina le e ia o lona matai whawhine. Praise the Lord. O iai lau tuspa ia whaperetania. Te manao e te sila iai. Langai mana ia le translation ngai iai. O na luane le o ia akara. O na tō ai le o ia. O ai loa e ia ua tō o ia. O na whaalea o ngā ina le e ia o lona matai whawhine. Say amen. Hallelujah. O le whaperetania na iai easy translation o le despised. In other words, cursed. O le whamalaia. I ia le li. Lea laua wa manatu le tangata o Sarai. Amene. O le me le leimo ia malona ainga. Amene. E ise teime whapena i tāua. Wa tonu ilo manatu o le mea lea e le leimo o e malo ainga. Ai mato i mamau ma le fina ngalo le tua. Say amen. And that is why we need to pray. We need to ask God. We need to go in the presence of God. Langa ai yaita ua ile mamalu o le tua. Tailo ele si se sa me fai. But when we far away from the presence of God, o ngā whai lo le mea e te loto iai ma u loto iai. Amen. Ele la vaho ile si le amen. Pai lo tua oi lata ile mamalu o le atua. E te usita ia ile me finangalo ile atua ia te oi. Amen. Langa ile te me tonu ai o tātou manatu. Ai le o le finangalo le nao le atua. Amen. Hallelujah. Ai sila lai le fai upu e. E le fai upu ngai fai mai ona sola ai leo fafine. Amen. Ai ngā tuli, sa le kaunga sola. Wai ai. Wa a whataitainga a tuli oe ma se a inga ke le sola ke alu wha leia wa lo fai mele a inga. Yesu mai loe avela u ako ma ka penga le leia u mea ma e alu lo tau a inga. Amen. But here is a different story. E kuli aku aia. Ai sola. Ai se almea nga sola ai. Le fai mai fai upu le whasa tato fai tawina. O na whaalea o ngā ina le e ia o lona matai whawhine. Le sa e fai tau. Ngā amu le whawhine o akara i asarai. E nisi upu ngā whai i asarai. Amene. E ngalo i tangata o le fina ngalo le tua. Ina ia whatau nuu le mea lea. Ina ia whatau nuu le fina ngalo le tua mo le a inga lea. Amene. O nisi la taimi. O le ai e tangata i totono o lo a inga i whatau nuina le fina ngalo le tua mo o e malo a inga. Amene. I ia le li. A tonu o le mistake mua lea le ununga li ia. E le i whaalongo le si ufofonga o le tua. Even e le i fesili le il taita inga le tua. Amene. Na lato tau mawhai lava ilea. E whai lo lato por kalame lo whai. They are not hearing from the Lord and they are not even asking for guidance. Amen. Praise the Lord. And they are simply trying to address a problem that seems to need addressing. Hallelujah. So se mea fesili le tua. Fai tama. So se mea taunta to fesili le tua. Fai tina fesili le tua i mea uma.
whanau, fesili le atua I mea uma. We must remember God. Amene, e ta tauan tātou manatua lea, tauan tātou manatua le atua. Vi ia le li. We must remember that God doesn't need our plans to fulfill His promise. Wai ai. Tauan tātou manatua ele mga umia ka koufuafuanga, e whātau nu o ele whina ngalo le atua mo tātou. E ta tauan tātou usi tai. Amene. Tauan tātou whaalongo le si ufufonga o le atua. Ina ia whaatau nuu le whina ngalo le atua mo tātou. Wawaila ile aikia. Whanau mai lo le tama e whai mai ea. E whai maa sini o le vau. Lea la e whaapisa-pisa o ar kaimi e o mea le taimini nei. A tonu la le fia ia ile tele o atunu. Amene. Alanga o le mea na saungia e le atua. O ngā ua whai ale loto le tangata. Amen. We have the body of Christ in Iran. O lo iai le tino ke riso I atunu o lo whai mawhili o isi atunu. O lo iai le tino ke riso I Aotearoa nei. O lo iai le tino ke riso I Israelu. We all love Israel. Ai alofa le atua I tangata uma. Ai awala ne ingalu. O le fola le atua I lona nu. E na te whaamanuia ia I la tau o e whaamanuia ia Israel. Amene. La tau te a. La tau te e na te whetuu fo ia I la tau o e whaamalaia ia Israel. Hallelujah. Are we okay? Whai lo tua oi, aua ke whai aikia. Ai, brother. Ore aikia, e le whina ngalo ai le tua. Amene. Lea la ua whai. Vai atunga ua tō le whawhine. O ngā whai mai lo lea, alula ia e ave lau tama, ma lua ho loa. Amene. Ngisi keimi a lava leong sai. Aia. Vai a tina lava leong sai. Lea ngā o ngā e kao fiofi tau fiofi. Ia o ngā saulo le I whafo. O ngā awhia I leo le toa tele o tangata. Amene. Ia le tua. Hallelujah. Whai awal whai aikia. But remember this. Na sola le whawhine o Akara. Mai le ainga o Abraamu. Mai le ainga na wala au le atua au nai. Amene. Hallelujah. Inga ua whanau mai le tama o Isamaeli. Hallelujah. Ona tau wemu le o ia mawhai a Sarai. Amene. Bi ia le tua. Mana tua le e peru e suma tolu whai upo lima. I will never leave you nor forsake you. O lo tala noa ia Sarai. O lo tala noa ia Akara. O te le tu ua lava oe. O te le tu ulafua I lava ia te oe. Na sila mai le tua I lea. I le whawhine. Oi o Akara. Amene. Ana whai le tua maona malo si anga. Na whai le tua ma malama ia te ia. O le tua sila. Amene. God was her strength and God was her light. Amen. God held her in His hands. He is the God who sees. Amen. Amen. O le atua o lo tātou maluia, ma lo tātou malosi, e whai o ia ma wheso soani sili I pua ngā. Amen. God is our refuge and our strength, a very present help in trouble. Salamo e whāsu maleono, fwai upu e mua. Amen. E le lotua oi, o le atua na te sila fia oi.
O le atua na te sila fia lau tūlanga. Lua, o le atua na te sila fia oe iauti ngā. Se whaifa le leilo tua oi. I know you hurt sometimes, but God sees you in your pain. Amen. E sila mai le tua iau whawhita uli. Pe ia oe le iau whawhita uli. Hallelujah. God sees your tears when your life is out of control. Amen. He ordains a time for everything, even a time to cry. Laso e whanau wai, ma laso e oti ai. Ai whaonga e le tua, ma whaonga lulu e le tua mea uma. Mō lona le lei, mō lona vi inga. Say amen. O le tua na te silafia o e iauti ngā. E le malamalama i le sangata. A o le atua na te whaalili wina lau ti ngai a vea ma whaamanu yanga. Amene. Whai mai ia le eile statement a Pastor Amy Masani o na whai ma whaamanu yanga i loo fo i o langa. Your pain is for somebody else's gain. O lau ti ngā o le whaamanu yanga mo le stangata. And that is why I give you guys the opportunity. I don't know, maybe you went through pain this whole month, but you need to testify, amen, for someone that's sitting in the house. Because your pain is for somebody else's gain. Amen. O lauti ngā, e whalili wina e le atua e whaima whaamanu yanga. E le ngata e manuia oe, e manuia lesi tangata laia. Go through the same pain, the same memories. Amen. Yang o lesi tangata e ti ngā ono le tua nai. Hallelujah. Amen. E saua le lotu ala e ti ngā i le menga kupu sa mo le tausanga le ntea. Amen. E saua le lotu ala e ti ngā i si whawhingi ngā so alang ka avale o le kāpaka. Hallelujah. But He transforms your pain into a blessing. Amen. He will give us strength in our pain. Na te au mai ale malosi o tatou ti ngā. And He sees your need and restores you. O le atua na te sila mai o tatou manaonga. Mai a toi whaamautu wina i tatou. Say amen. Tasi, God sees your situation. Whailo tua oi. Lua, God sees your pain. Amen. God sees your shame. Whai iai e sila mai le tua i lou maas yasi. Whai iai. Nanga iai le taimi e te maas yasi ai. A o taimi e pito silio na o mai ai le whaalu maina ia te oi. Ia te au, tātou uma lava. E o uma ia tātou. Amen. Hallelujah. E le isea e tu wha maunga le nei o langa. Amen. Au le atua na te sila fia o tātou wha fita auli. O le atua na te sila fia ulo i mata pe a wha le tonu o tātou o langa. Amen. O le atua na te vai e le wha maoni o le upo le atua. Roma e valu lua suma le valu. O le atua na te wha le leia mea uma ma wha ngalu lue wha tasi mea uma mo lona vi inga. Amen. Praise the Lord. Te sau malo ti ngai whai ma wha manu yanga i leis tangata. Te sau malo wha whita uli o le tali le nā o le wha whita uli o leis tangata. Amen. Hallelujah. O le atua na tea. Wha o ngā ina mea uma. Wha ngalu lue wha tasi mea uma. Mo lona le lei. Mo lona vi inga. Amen.
Awala nei whatau wa alis tangata I lau wa ai. Praise the Lord. Nanga yeile taimi, e saunia ele atuol tangata le na, e whai matali o whaafita auli na ia te oi. Aia, o ia na te li ua o tātou ti ngā e whai ma whaamanu ianga. Alleluia. Maana tuina mai a te tātou lea, le mā losi e ma whai on tātou manu mā loi o tātou ti ngā. Amene. Alleluia. O ia na te sila fia o tātou mana o ngā uma lava a. Mai ale upo ale atua, e lata mai ova, I eua loto mo momo. Aua ia whaola fo I eua loto nuti mo moia. Amen. The Lord is close to the broken-hearted and saves those who are crushed in spirit. E vai leile moni o le upo le atua a. E nā te li liwina o tātou ti ngā e whai ma wha manu ianga. Amene. E lata mai le atua ia I lātou e loto mo momo. Alleluia. Pai ai, brother, au e te popoli. Pai ai, pai ai sister, au e te popole pe a tae lo fatu. Amene, au e te popole pe a eise mea a fi ai oi. Langa o le taimi ai te ti ngai. O le taimi ai te nuti mo moi ai lo loto. E lata mai le atua ia te oi. Amene, na te whaola ia te I tātou wā. Praise the Lord. O le atua na te sila mai I o tātou ti ngā. O le atua na te sila mai I o tātou māsiasi. Amen. I ia le atua. O le mele ese ma le tāua o le ngā maua fo I tātou wa o ngā sāli ni tae aua. O le a miu o le me silina le lei. Sili ona sila mai ai le atua. Amen. Ai o lenga whaile ai kia. O fia fo si teine leo a karo moa lan tama. A tonu ai o le oli o loto o le fine a. A wa avea le oli. Wa avea le maua o le wha ianga. Ma meua wa ia tau wemu ai le tinao Sarai. Amene. Lea lai whai mai, ua ia whaalea o ngā ina. Ona whaalea o ngā ina le e ia o lona matai whawhine. Ai alu le tuspa ia whaperetania. Her attitude towards Sara is not going to tolerate her. Amene. Tauan tātou malamalama, wai taimi lea. O whaasal taimi nei ale au. Wai taimi lea na whaatanga I le tua le alu o apra amo ia akara a leo. Aia kate, e leo te whaatanga le taimi nei, tasi le awa le taimi nei, I ia le tua. We have to understand. O le anga nuu ngai vai taimi leo apra amo. Na whaatanga I le tua. Amen. Sarai was Hagar's boss, whether she was a good boss or not. E te tau ona usi. Tau ona usi tai. I ia le li, le alwaenga tolu leo tato iai. O le atua na te sila mai, le teime whalu mai nai oi. O le talala lea le atua na whaia a karoia. E toi fo'i ai. E toi fo'i lona matai. E toi fo'i a Sarai e au na whale lei ai. God tells us to go back and submit to Sarai. Amen. Hallelujah. O le fina ngalo foi le nao le atua ia te tātou. I le upo la apostolo Peteru, mo Peteru mta upo e wha. Whai upo e walu. Whai mai ia mua I mea uma. Ona maua e o tau o le alofa nau o le tasi. Awa o le alofa e ufi ai anga sala I tele.
Amene. O le mea tāu au le alofa. Hallelujah. O le alofa e malolo i le anganga o le istangata. Amen. E sa loto i le loto mafatia o le istangata. Ia le atua. And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Say amen. Praise the Lord. O le upu foi nā perfecto Isaia. Aua maua e tātou le whaamalolonga mai a ke riso Yesu. Mai ua manua o ia ona o a tātou solitu la fono. Amene. Ua momomo o ia ona o a tātou a mio leanga. O lea o inga e file muai tātou sa iona lunga lea. O na whaalava lava fo iwa malolo ai tātou. Amene. Say amen. Tatalo. Whailo tua oi tatalo. God sees your shame. Pray. Amene. E sila mai le atua pe al te me fei oi tāua. Amene. He sees your mistakes. He sees my mistakes. Amen. But don't worry. Amen. Yet he does not condemn you, blame you, or criticize you. O le atua na le tātou te au au nai. O le atua na te toi wha mautuina I tātou. Mea malava, manuia, tātou te misil te leo teimi. E toi restore uma le atua mo oe malu a inga. But only by obeying the will of God. Amen. And personally encounter Jesus so we can find joy and full satisfaction. Amen. Longa te lua whafsanga I ma Yesu. Ia ona to restore le tua mea ia te oi. Ave se pate vi ia le tua. Yeah. Tau le matato taimi. Ile Romas fulu, e fia fai tawina mo oi. Fai upa sumatas a wau o whaapea mai le tusi. Ele maa se tasi e whaatua tua ia te ia. Say amen. Ele maa se tasi e whaatua tua ia te ia. Everyone who believes in him will not be put to shame. Amen. Au le atua mai tātou e le whaalumaina oi. Amen. Hallelujah. Ai whapenao na whaeaina I tātou e le atua. O le atua na te sila ia te I tātou umalava. Ma whatiata mai lolanga nei o whao lo whafsangai o puapua ngalo e savali ai. O le atua na te sila mai Amen. Whamanuia le atua ia te oe nei tae. Wala watu tātou au, angai mai. O te fia fai tauina le salamo lea mo oe nei tae au. Tu atu lau loto I le li. Salamo e valu suma le ono. Au tā pena mai le pese le au. A vele nei salamo se wha manuyanga I lau loto nei tae au. Awane e toi whaatanga ina se isi mea. Whaatanga lau tangata le taimili nei. E te whaafonga le upua le atua. Ma tu ina atu lau loto whaaftai le atua nei tae au. Io vai, ia li liu mai o whafonga. Ia e whaafonga ina mai lau te talo.
A wau a puapua ngā ina, ma ua mativa lava. Lea li ie, ia e alofa mai a te au. A wau te wala au atu ia te oi asa umalava. I o vai, ia e whaafonga mai lau ta talo. Ma e li liu mai le leo lau ai oi. O le aso e puapua ngā ina i au. O te wala au atu ai a te oi. Au ai te tali mai a te au. Lea li ie, e le ai lava. So le vau, atua e tusa ma oi. E le ai foi se ngā luenga e tusa mau ngā luenga. Au ai sili oi, o lo e fai foi va venga. O le atua oi, na o oi lava. Me le mo ina yo fufonga nei tai au. Le asa tātou fai tawina tai au nei le upua le atua. Ua whapapulo ina e le atua o na mata. O na iloa ai lea e ia o le vai eli. O na alu le o ia wautu ai le whangu pau le vai. Ma wha inu ai le tama. Sai ai le atua ai le tama. Ua tupu foi o ia. Ua ia mau foi le vau. Ma ua avea matangata whana u. Sa mau foi o ia i le vau parana. Ua au mai foi e lona tina. Se a vā mai ia mai le nuu o ai kupito. O le atua le nā le te au nai. E ka le sia, ke risiano le nei tai au. Tā pena lau tangata le nei tai au. Tangi atu i le atua o le ase mana onga o lo e nofo ma o le nei tai au. Fe mele tala al tus pa ia. A wā ona po nei tātou te va ai. Whaani nefu i le whaata. A o ia ona po tātou te whesanga iai. O nei ona po te iloa ai whaale atoa. A o ia ona po o te iloa tino ai. Pei ona iloa tino ina o au. For now we see only a reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part. Then I shall know fully, even as I am fully known. The God that sees you. O le atua le nā, o le atua sila mai a te oe, i le tūlanga o lo e iai. O le atua o lo sila mai a te oe outi ngā. O le atua o lo sila mai a te oe, i lou whaalumaina. O le atua o lo sila mai a te oe, i mea uma o lo e a ngai atu iai. A me le whai atu ai sau whaaftai le atua le nei tai au. Tuina atu lau loto i a te ia, usu mai tātou pese, o lau whaaftai le nai le atua i lana upu le nei tai au. Whaaftai ta mā, whaaftai a nganga pa ia, whaaftai e suke riso. E nou whesoa soani mai a te mātou. Mātou te mana o mia oe le atua. O oe o lo mātou malosi. O oe o lo mātou malu. Aftai tele tamā. O uma le atua le taimi o le mātou whaalumaina. O uma le atua le taimi o le mātou le mautonu. O uma le atua le taimi o le mātou māsalu salo. Ai mātou te sisia e pelunga le atua. Le tanga vai o le whātua tua. Wau mātou whalongo i lau upu le nei tai au. O le atua oe e te sila i mea umatama. Whamanuia i lo a inga le nei tai au. Whamanuia le atua i au tangata. Whawheiloa i le atua se mana onga. Whawtai tamai lau upu. Mātou whalongo. Mātou talia i o mātou loto le atua. O mātou whamaua lalo i a te oe le nei tai au tamā. Whamanuia le tua, i le tamale na, le tinale na, le tama ma le teine e talavou. Mai se le tua o mātou whanau i mātou langona. Lau whetalai mai a te i mātou le nei asu. Whamangalo i mātou le tua ni o mātou whale tonu. Tu mau atu i a te oe le tua le viinga. Tu mau atu i a te oe le tua le mamalu. Mai se le alie o le whanetanga.
Ma le tāpua inga lau whanau. O mea uma mātou te whaia ia vi i ai o lau suafa. Au tai le tua i lau upu mai mātou le nei tai au. Tai tai ai mātou. Whapoto ai mātou. Whaatonu ai mātou tamā. E ia whai le tua i mātou ma whamanuianga. I le tino ke riso lo mātou atua. Tono mātou ainga. Tono whale whainga luenga. Tono a onga e maiseo so se no fuanga mātou te ngai atu i ai. Vea le tua la upu se whamanuianga mo i mātou le nei asu. Paftai tele ta maa whamangalo le i fonga lau whanau. O mātou se mo mātou whale tonu ta maa. Whamamaina i mātou le tua le nei tai au. I le toto Yesu le mātou le i whaola. Hallelujah. Yoe tama alu e pea tatalo fina upea ua maulo uloto ya o elo atua olo mana o te mawhaia e au o te malosi ta talo Fina upea ua maulo uloto ia o elo atua olo mana o te mawhaia e au olo mana o te mawhaia e au o le mātou wala au lea tamai a te o le nei tai au. Whamanuia ia i mātou uma le tua. Whawhataila upu. A oa au ina ai mātou. Alalanga whaatasi whanau le tua. Amene. Ma amene. Amen. Ia ave se pate vi ia le tua le nei tai au. Tui nā atu le avanoa le tinao ngā luenga. Mo le tātou taulanga ma le sifuluai. Hallelujah. So mai se pati mo le upo le atua le nei tai au. Praise God. Ia tā pena ilo loto le nei tai au mo le tātou taulanga ma le sifulua e amene. Fia whaamalosi a te oe le fionga pa ia le atua. But before I get into the word of God, I just want to highlight the blessings this morning. Amen. I want to highlight the blessings because I thank the Holy Spirit because it all connects. Amen. O loo whesotai uma ia nei whamanuianga mo i tātou. From the beginning, ile amatanga mai o le tātou vi inga, le sunga le awa o ia vailele, he quoted Psalm 23. Amen. Amen. And I was just thinking about this psalm and doing my message for the tithing this morning. For mai e muli muli tai le alofa ma le anga le leo le atua ia te oe. Amen. His mercy and his love follows us. Praise God. And then the preacher or the father of the house this morning, he said, o le atua na tea, sila fia po o le atua e sila sila mamao. So we all know that we are covered or we are followed by the mercy and the love of God. Amen. Hallelujah. But then not only that, like if you think of the story that we were taught this morning about the word of God. Amen. I want to get one chapter of the story. You know the part where the baby was crying in the wilderness. Amen.
it's amazing because it's not the mother's cry that God heard. Amen. It's tears of a baby. Praise God. Amen. So things that we cannot really explain the mercy of God. Amen. Or we get speechless. Praise God. This is the promise of God upon us, our family, and the house of God this morning. No matter what you do, no matter what it is that we get up to with the decisions in our lives. Praise God. Amen. So my message this morning, it says in the book of Hebrews, chapter 13 and the verse 16. But not only that, but kind of like anchor our hearts into it. Amen. It says in this verse from and don't forget to do good and to share with those in need. These are the sacrifices that pleases God. For my awane ingalo yate oto ona ngalelei maalolo fatu. Awa taulanga fa apena if fia ile tua. Amen. Amen. You see, as a mother of a house, wow, I feel funny saying that. Tinale fale, you know, I do this with my kids that have earnings, amen. I discipline them to know how to tithe. And I feel like sometimes I question and I say, God, not only but give them joy to do it. So that when I'm not looking or I'm not aware, they do it anyways because of their joyful heart. Amen. Amen. I want everybody to take hold of this word and just think about it. Amen. It's not that God needs your money or God needs our money. Amen. Amen. But if you honor this, I don't know what you're going through with your family, but honor God with little by little. Amen. Amen. Now I'm going to get into the best part of sharing. Amen. My testimony as I started my walk with God. I was 18 years old when I got saved, and then straight away my youth leader said, if you are earning something, I had a part-time job then, but do 10. Amen. If it's 150, do $15. You know, the thing that disciplined my heart then as an 18-year-old, it's like the fear of like knowing that I'm told to do something and not do it. Because sometimes I know that my mom is probably looking or my youth leader is probably waiting for me to get up and do my tithing. But then over the time, God gave me this joy. Amen. And this is what the word of God is telling us. Like, yes, you do it because you have to do it to honor God. Amen. But over time, it's all about alofa. Amen. Is that if God's mercy and love follows you everywhere you go, how can we not return it? Amen. I mean, we can return it in such a way. We can also return it when you praise and honor God with your heart. Amen. What you have, you know, let it be something that you give out of love. Amen. Malo sila malo manatua le atua leo lo mulimulita ia te oe le atua leo lo sila fia o tinga. Amen. Ia le atua o sumatata o pese. Praise God.
usu mai le pese mai la mai le nei tai au e whaafetai ale atua. Hallelujah. My table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessings on me. Hallelujah. There's a roof up above me, what a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. Gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for your blessings. Sing it one more time. Hallelujah. Hallelujah. The roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Hallelujah, hallelujah, Lord. Father God, we honor you, Lord, our tithe and our offering, Father God. Our prayer, Lord, is that you bless every heart, Father God, in your house this morning. Talofa tamaya mawalau whanau le oli oli, mawalau whanau le malosi mai lau fio. We pray, Father God, that they continue, Father God, to honor you, Lord. We love you, Lord. May you bless this tithe and offering, Lord. In Jesus' name, and everyone says, Amen. Praise God. Tato alala mai lalo, whaftai lava team. O le a tātou te talo mo le whama e ino le tātou sauninga le tai au. Whaftai tele lava ta mā. La mātou sauni e toi fo i o mātou a inga le nei aso. Mātou whaftai tele le tua o no le avanoa o maua. Mātou o mai le li e whalongo. Mātou o mai le tua e whafo i atu le mātou taulanga whaftai a te oe. E le uma le tua le mātou whaftai le tele ma le anonoa i o mewa e whamanuia mai ai. E maise o le ola tulutului. E maise o lau whamalolonga i a te mātou. O le ala leo le mātou o mai, mātou te tāpua i atu i a te oe le tua. A wau oe o le tua na e tāpena ina mea uma mo i mātou. Mātou whaftai ta mao le a mātou sauni e toi foi. Whamanuia i mātou toi foi i atu ta mao. Anga le leifo i le tua i fuafuanga alaua o ngā sā. Mai se le li o toi sauninga o le nei aso. Tu mau maia le tua o manuia i lunga o lo ainga e kālesia. Whamanuia i so o se whata whai taulanga. O lo alanga i nai le tua le upo le ola. Whamanuia ia i mātou umalawa. O no Yesu wala tuaila mātou tatalo. Ala langa whatasil whanau o le tua. Amene ma amene. Ia, tui nā tule nei awa noa i le whonga le kālesia. Ia, e tu sa fo i manisio tātou. Pase silanga o le nenga yaso.